Set dah. Lu datang, assalamualaikum kayak apa kan? Eh, gila lu lebay amat sih. Ya udah, Assalamualaikum. Telat, orang mah tadi. Lain dah yang malam mingguan, motor udah kinclong-kinclongin. Lah gua, lu tau gak motor gua nih, siapa aja naik nih, cewek naik. Ah, masa sih? Lah iyalah, kan lu tukang ojek. Eh, iya, bisa jadi. Iya. Eh, dah, enak kali ya, bisa naik motor. Ajarin gua ngapa? Oh, lu mau belajar naik motor? Udah ya. Udah ya, sini lu nya, mari. Aku nggak mau. Nih, lu kunci motor naik. Nah, udah kan? Lah, belum. Ya kalian mau jalan naik motor. Maksud saya jalan. Busut. Lah, terus bagaimana ini? Itu kuncinya nyalain dulu. Lah, nyalain kuncinya. Emang ini ada baterainya bisa nyala? Masukin kemari goblok tuh, mau nyalain dah. Elah. Ngomong apa? Gitu. Iya udah. Nyalain tuh starter. Nah, Lah, nggak bisa bang. oh iya, akhirnya solak itu di selak selak coba selak. Salah. Iya, selak. Oh. Kadal buntung. Eh, betul bego, selak ono. Oh. Nah, itu kasih lu. Iya, ini ngomong apa? Oh iya. Nah, terus selanjutnya bagaimana? Sekarang gigi masukin. Masukin gigi. Tuh, giginya ini mana? Eh, bocah bego. Gigi ini bukan gigi lu. Nih.